Bon alors, nouvelle petite vidéo sur Assetto Corsa en Gallardo. Donc regarde, hop. Si je fais ça, tu vois, ça fait. Voilà. Le train. Oula, putain, pas évident de le piloter avec une main. Ouais, c'est pas évident de piloter avec une main. Je regarde en même temps la vidéo. Comment j'ai mis le truc. Oh putain, laisse tomber à une main, c'est chaud. Moi je vais faire un gros freinage là. Et je mets un peu d'ABS là. Tu vois, dans l'utilisation, en fait, on n'entend pas trop. On entend plus les gâchettes. En fait, c'est pas gênant. Après, c'est pas, comment dire, inaudible. C'est vrai que ça serait mieux s'il n'y avait pas de bruit du tout. On a trop l'habitude d'avoir des pédaliers super silencieux. Mais sinon, effectivement, c'est pas gênant. Là, les vérins, qu'on a vu la vidéo tout à l'heure, c'est quand même bien plus bruyant. Chantier ABS là. Après l'ABS, tu peux choisir la force. Donc ça fait après plus ou moins de bruit. Moi je l'ai mis assez léger, hein. Ça représente un peu comme la réalité quoi. Oh le recteur. Ouh, ABS. Non. Je sais pas si tu dois le... Moi je le sens au pied, hein, mais... Je sais pas si tu dois le voir toi. Parce que je l'ai vraiment mis faible. Là je le sens. Là je le sens. Je sais pas si tu le vois. Là je le sens. Là je le sens. Ah putain, oh putain, dangereux quand même. Conduire à une main là avec un. Là je suis à peut-être à 40 ou 50% de puissance de 25 Nm.
Une main, c'est chaud. Oh, je vais me péter. Ah, je le sens. Je sentais l'ABS là. Je le sens un petit peu aussi. C'est bien géré, hein, c'est même des fois, tu vois, le jeu, enfin, il détecte, il te dit pas qu'il y a l'ABS, mais nous on le sent. C'est plus rapide en fait. Ouh! Je conduis à diesel. Ah, c'est marrant. Et sinon, tu peux avoir l'effet. Quand les voitures elles sont pas équipées de l'ABS, tu peux. Bon, c'est un peu considéré comme de la triche, mais tu mets un effet qui te. Bah, qui te. Dit si tu bloques les roues ou pas. Donc c'est pas mal. Ah, c'est un peu de la triche, quoi. En réalité, tu le sais pas. Ah, oh, j'arrête. J'ai le volant un peu trop fort pour tester. Donc voilà. Faire le bruit comme ça. Là, tu le sens. Le frein. Un peu, tu vois. Mais sinon, dans l'utilisation dans le jeu, on l'entend très peu. Et c'est toujours moins fort. Regarde les palettes. Tu vois la différence de son. Et bon, les miennes, elles sont, on va dire, normales sans pad. Mais moi, ça me gêne pas, hein, le son des palettes comme ça. Je sais s'il y a Mémé là qui est à côté, ça risque de la gêner, mais non, bah voilà. Bah après, comme tu peux voir ici, bon, ce qui est bien, il y en a qui mettent les rails de l'autre côté, c'est-à-dire proche de la pédale. Le truc, c'est que bah, là, tu as toute la poussière de tes chaussures qui rentre dedans. Là, ça va, on est un peu plus loin. Et puis voilà.